Puun kan Hulyo 9, temporaryong ipigbalyong unaan opisina kan veterinaryo kan syudad sa substation kan Bureau of Fire Protection na yaon sa compound kan City Hall sa J. Miranda Avenue, Concepcion, Pequeña, Naga City. Rason po kaini ang pagpakarahay kan orihinal na opisina sa Maharlika Highway sa Barangay del Rosario kung sain yaon man liwat ang meat inspection and revenue collector. Bukas ang City Veterinary Office sa BFP Substation, Lunes hasta Huwebes alas 7 aga hasta alas 6 banggi. Pigsiguro kan City Veterinary Office na padagos ang serbisyo kaini sa presenting lokasyon para sa mga hayop sa syudad. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Naga Ngunyan. Sa ngaran kan sa Puyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.